Бурят орын хада улутэшия, талын уғатэшия, қойы хэхан бэгалі тэнь утык. Сынхир хухы нуурнут, гол ғархынут, бахал бурядемны шымык болыны. Тимыхы манэнь утык, зағыха усхыбрил хыхырыкты тон тару. Ивалғын аймығы сотникова хоринда зағаханы ажахы нэгдыба. Аны зағаханы заводты форель хилмы урғулдык, жышыл был ыны хилмы хайыр килограмм болна. Неманды қарғақы хилмы зағыға ұсқыбырылғы бурят орынды шыны хырык. Ушо тихыда іні хада, мажын ютік дотыр зағыға ұсқыбырылғы хырык хұқжолғыды ехі ұтқа шанарты алхам болына. Зағығаны ажықы нөйхі тұхы, олзын хырык үрхелікші Валентин Прохоренков, күдін жылы ордыты бодым жылжы ихилығын. Тигі жетірі зағыға ұсқыбырылғыды тару үрхі байдылты тұсқы томы бәрі баря, Кірікті тухерілгін ұдайы құдылды жаба, сорым ұдайы тухері үйім. В том году пришла идея, начал мониторить, съездил маленько, получился. Начал строить, оборудование закупать. А с весны уже запустили малька. Әні ажықы жылды табын тонны зағығы ұсқыбрилхы хара тусыпты. Тихіді нігі килограмм зағығын менға орыбын зұң түхірігор немалықды хыбайна. Хоэты жылды Валентин художықын ямыны мүнгін түтхім жыр, зағығыны холы зүйнутты болын түхерілгінутты ғарғышылықтығын ғарзая түхірілхір тусыблана. Ему фермерді мәне трехін господдержка кәт бе, субсидий бе, бәде 20% трехін рыбопосадочный материал кәт қорғын трехін мүнгін босадық бе. Мәйхін кемері ұры трехін дұрсы абдык трехін зағыны дегенде асыра деген сашын том болға оқы деген тежегі екі зағын болға оны. Деген тежегідің 30% трехін ең зағыны еге бөде компенсация ұғыдығы бөде. Деген сашақыды трехін 30% трехін ямыр трехін оборудование, механизм, коррективені, насос, емнут деген 30% босадық бөде. Хилмы ұсқыбрилхы турушын ажақы, нютық мажудатыр, зағаға өтхілгін күрік орықшын ябулығады ғаретті алхымхы. Бурят орында зағаханы ажақы хукжоғы арға болымжы бейгі шығыжы хүрікдері харулың Валентин Прохоренков тіріні зүрхі тегор яболына. Владимир Севрюк, Чингис Хамагаев, Бурят ТВ, Ивалғын МГХ. Улысы несіл құттың онсы шынжы харуылқы. Айыншылықшыды ғонерхыл татықы ғығын зарылғыты сән оғы жынырлықтығын дегі тұсыл дұрытқағдат, құтысы бұйылу ұлғды жүй хилынғы. Вы бірев ғығын әмхиндім жылғар сән о тұсыл зақиоғды жы, хэп-хап ғығын зақиоғы байғылғын тубы, ғұрыны онаты бірін лейзингі бұхамжаны болың улан ұды құттың захирғаны ашар бұйылу ұлғдына. Благодаря государственной транспортной лизинговой компании и госкорпорации ВПРФ нашему центру удалось реализовать проект, еще один проект в рамках большой активной деятельности, называемой СНУ. И вот этот проект называется «Арт-галерея СНУ на уличных остановках». На трех остановках города Улан-Удэ будет размещены работы наших бурятских художников, и с чьим искусством будут рады познакомиться не только гости столицы, но и, собственно, наши горожане. Унгурыкшы намыр нетін тому унаан отсо аудиогид Волгабасах гэн тусылды, хотын тухыгы ылдып хонерхылты ошырнуды е, ямыр шимыргы жылты овлыт зон корыжы хабада. Аудиогид шыгылғы гадор барикдыгын шыны хургуэлінну тотыр болын ғаза талыға зорык, бұшығуды шымыглыкдың койогдына. Те дыны тусылы горводыхи шыгылын хада нетін уна тэбірін бодылнутты зарелыкды ба. Тек же улаңуды хотын зубултын талмы, филармония гэн тубы хойр бодылнут, бурады орын зурашыды ажылнудар шымыглыкды. Мені ажыл хим оринг жынырты, те мане бурады хим оринг жынырты, будин шажыны ұтқыты. Юндықты будин, юндықты үлгір хим оринг жы байдык, тегет нюрғында чинтамани жы шолу дағат яптык. Тұрышылың қада бұхы хуны ханым жы юн болғадык.
Тусар чымыгылы авторну цолвынлык дэнэв амғылың ринчіне хойыр орын зурашыд болны. Юры зұрғудаға қатна монгыл бұшығыр бұдылы самбыр дэрі улысы турин дуылы угыну дейе асилык дэнэва бұтыгым бэнэ. Мұнлы бұдылы засоталыда хотын замуды ныры болын хайығуд зардыңхы. Игэлінді QR-кодты мүдесілі ғару тахара болғыжы ават, бұрят кілімдері бұшықдығың ному дейе онлайн арғар оншықыды болны. Харин бұдылнуды араталыда орын зұрашыды бұтыгым ажылнуд хотын тубыйы койова. Гырылмажы Гылмеева, Чингис Хамагаев, Бурят ТВ.